Momen pergantian tahun biasanya dimanfaatkan warga untuk menikmati suasana malam di titik-titik keramaian atau di tempat berkumpulnya urang banyak. Sehingga kada jarang keesokan harinya tumpukan ratik meningkat berkali-kali lipat di wadah pembuangan ratik sementara. Maka pasukan petugas kebersihan pun akan lembur nantinya wayah perayaan Natal wan Tahun Baru. Momen pergantian tahun biasanya dimanfaatkan warga untuk menikmati suasana malam di titik-titik keramaian atau di tempat berkumpulnya urang banyak. Sejumlah destinasi wisata di Banjarmasin tentunya menjadi wadah gasan bubuhan pedagang kaki lima maupun pengunjung bertransaksi berbagai makanan wan minuman. Sehingga kada jarang, keesokan harinya, tumpukan ratik meningkat berkali lipat di wadah pembuangan ratik sementara. Bahkan, ratusan petugas diturunkan untuk melakukan pembersihan. Demikian dipadahkan Kabid Kebersihan wan Pengelolaan Ratik DLH Banjarmasin, Marjuki, wayah takuni Prima TV kamarian Selasa 24 Desember 2024. Marjuki menyatakan, pasukan petugas kebersihan nang diturunkan terdiri dari petugas taman, penyapu jalan maupun petugas pengangkut ratik nang akan lembur wayah perayaan Natal wan Tahun Baru. Masing-masing petugas kebersihan akan mendapatkan Rp100.000 nang akan dikirim melalui rekening mereka masing-masing. Pemberian insentif ini, ujar Marjuki, sebagai bentuk apresiasi dinasnya terhadap petugas kebersihan nang bekerja maksimal dalam meminimalisir tumpukan ratik wayah perayaan besar tersebut. Untuk penanganan sampah Nataru, Natal dan Tahun Baru, pertama kami menghimbau kepada warga masyarakat yang berkegiatan di dua kegiatan itu untuk pertama meminimalisir sampah. Artinya sedapat mungkin untuk mengurangi potensi timbulan sampah. Kedua, kalaupun itu ada, upayakan untuk memilah sampah dari sumber, dari asal. Nah, kemudian kami DLH sudah mendapatkan juga edaran dari KLH bahwa satu-satunya, apa, bahwa DLH itu akan menyiapkan atau menyiagakan petugas yang ada di dinas untuk memantau atau mengantisipasi sampah-sampah yang timbul di tempat-tempat, misalnya tempat hiburan, keramaian, terminal, dan sebagainya yang menjadi titik-titik konsentrasi masyarakat yang akan merayakan tahun baru. Nah, itu yang akan kami lakukan, sambil kami juga akan mencatat berapa sampah atau volumenya yang timbul dari kegiatan. Itu yang mungkin nanti kita lakukan. Kita akan laporkan juga itu melalui sistem informasi sampah nasional. Marjuki menyatakan, peningkatan volume ratik diprediksi terjadi wayah Nataru bisa mencapai 5 sampai 15 ton, nang kebanyakan didominasi ratik rumah tangga.